bener-bener ini kitab hadis yang kaitannya dengan sosial, ya jadikan kita di samping soleh ritual supaya menjadi soleh so sosial dan sosial ini penting sekali masalahnya pergaulan, ya di sini Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan Ma'ad khola rojulun ala mu'minin sururon tidaklah seseorang memasukkan rasa kebahagiaan, tidaklah seseorang memasukkan rasa senang di hati saudaranya sesama orang yang beriman, kecuali Allah dengan dengan langkah memberi kesenangan kepada saudaranya Allah menciptakan malaikat. Malaikat itu beribadah kepada Allah. Jadi orang memasukkan rasa kesenangan, kebahagiaan kepada saudaranya sesama orang yang beriman, dengan langkah itu Allah menciptakan malaikat yang malaikat itu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang yang memasukkan rasa senang itu kepada saudaranya sesama orang yang beriman mati husnul khotimah dimasukkan ke, ke dalam lubang kubur dikubur ditinggal maka datang ini malaikat. Malaikat ini mengatakan Ama ta'rifuni, kamu kenal enggak dengan aku? Kata orang yang baru masuk lubang kubur mengatakan, La, aku tidak kenal. Man anta, anda siapa? Malaikat ini mengatakan, Ana surur, aku adalah malaikat surur. Sekarang aku datang kepadamu. Iya, unisu, unisu wahsyataka sekarang kamu sedang bingung dengan kesendirianmu. Aku sekarang datang untuk menghibur kamu. Karena kamu telah menghibur saudaramu sesama orang yang beriman kepada Allah ketika hidup di alam dunia. Maaf loh para jamaah, ini bukan khurafat. Sebab lagi banyak orang bicara khurafat. Ini hadis sahih, ya. Ini hadis sahih direwetkan oleh Al Imam Ibnu Abid Dunya. Ya, apalagi yang nulis seorang muhadithul kabir, imamu ahli sunnah wal jamaah. Ya, ini bukan khurafat, ini langsung dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi malaikat itu datang. Aku adalah malaikat surur yang Allah ciptakan aku ketika engkau hidup di dunia memasukkan rasa senang kepada saudaramu sesama orang yang beriman kepada Allah. Kemudian aku akan mengawalmu, ini penting nih. Aku akan mengawalmu ketika nanti sebentar lagi kamu akan ditanya oleh malaikat mungkar nakir, man robbuka, iya, yeah, man nabiyuka, man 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 terus aku ulakinuka hujataka aku yang akan menuntun kamu untuk menjawabnya Allah wa usabituka dan me mententeramkan kamu bil sabit dengan kata-kata tanpa ada gemetar wa ushiduka masyahidaka yaumal kiamah dan aku akan mengawalmu nanti hari kiamat. Yang lebih luar biasa lagi apa? Ya, aku akan tunjukkan kepadamu tempatmu nanti di surga. Tempatmu nanti di surga. Ini orang memberi rasa senang kepada sesama orang yang beriman. Seperti dulu saya ceritakan, ada seorang pelacur yang minumi anjing yang kehausan. Itu anjing tapi diberi kesenangan. Ya, Ada orang solehah yang menyiksa kucing. Kucing disiksa, ya dibikin sedih sampai mati. Hancur semuanya ibadahnya. Ini harus menjadi perhatian bagi kita. Supaya kita jangan salah pilih teman Jangan salah pilih pergaulan sekarang ini. Jangan terprovokasi oleh berita-berita yang ada di medsos supaya hidup kita selamat. Hidup hanya satu kali. Ini ngomong surur, jadi saya teringat guru saya, Profesor Dr. Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, punya kitab zikir kecil namanya Al-Majmu'ah Al-Mubarakah. Al-Majmu'ah al, ah, al mubarokah Di dalamnya ada sholawat. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Apa? Ya, sururah. Sholatan tamla'u khuza'in Allahi nurah. Watakunu walil mu'minina farojan wa farohan wa sururah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sah. Insya Allah, besok kita tulis sholawat ini, ya. Kita bagi supaya antum banyak baca ini, sehingga bukan hanya senang kepada diri kita, tapi juga kita bisa berusaha menyenangkan orang-orang lain, ya. Supaya Allah ciptakan malaikat yang akan mengawal kita. Saya lagi membayangkan, loh, kalau orang bikin senang orang lain. Allah menciptakan satu malaikat. Bagaimana kalau orang bikin susahnya orang lain, malah dengan sengaja, sengaja biar susah itu. Kira-kira Allah ciptakan malaikat yang bagaimana tuh? Hati-hati hidup. Iya. Tiru Rasulullah, khusnul ikhtiar. Pandai memilih sesuatu yang baik. Ikhtar linafsikal khair. Naam.